Yén Taman Mini. Yén Taman Mini. Banyak gadis jalan-jalan menggunakan rok mini. Kalau rok mini, kalau rok mini, di dalamnya ada Taman Mini. Swastiastu. Om, ya. Nah, anguang. Ayo nggih puput, Om, sanci, sanci. Mula bungut ci, mula bungut penyeng ya. Ya, ini jani orang besok nak Ida Betara tedun. Ida Betara tedun. Oh, napak pertiwi. Napak pertiwi. Misi rerencangan rauh, rauh, kerauhan masal. Ditu rauh santi-santi kéngkénang carané. Madunggul rauh santi-santi. Ewah, ada apa-apa. Kan apa-apa nih, Sa. Ya gitu, Cang. Dah kemu. Oh. Nyanan ada apa-apa. Oh, ya, dah kemu ada liak, pasti ada liak. Ini apa-apa? Apa-apa? Terus ini kan? Nah, itu yang serem. Ya kan? Bangké matah matanem. Adi ci kedék mula Calonarang mula kéto. Suba rahasia umum, biasa dija-dija jumah cangé biasa asal ba jani mati, matah-matah tanem. Sing ada bangké malablab baru matanem. Cang uluk-uluk sih. Suksma. Yén mati né. Cék. Mula bondrés tenget, uling joh. Mara neked dini ja kadén ja. Uling dija pesu bondrésé, uling candiné. Mara nengok dini, uling belakang. Nah, kalau tiang pesu kan kanggo. Béh. Calonarang spektakuler. Ngundang léak kan seluruh dunia. Uling Brasil. Uling Australia. Bin mani marekan liai. Men jojong undang meli tiket liai ke Bali kan joh ya. Tuh Déwa Ratu. Mara neked dini kena pinton ya. Ia neked di depan, telepon jak panitiané, "Pak, ampun dija niki, tiang sampun di depan." Tukul nerima telepon macemplung di trotoar. Agak tiang ngidang ayah. Oh. Pinton sekala. Né asli pinton sekala. Madak pang ten wénten pintoné sekala. Nah, joh ya, itu mani min seorang pragat. Luar biasa. Udah bengong nih, kadéna pergina mara nih. Betaén ngayah dini, sebelum Covid betaén ngayah dini, adan tiangé I Saplar. Oh, asli uling Karangasem, kos di Batubulan, megaé di Jembrana, Betara Gurun tiangé Oyong di Jawa. Karena énté Betara Guru tiangé di Banten ngoyong. Kecamatan Pamukrug, Provinsi Genteng. Suksma aturang titiang, pih, luar biasa. Yén dumunang titiang ayah ten misi kadi niki. Oh, ini perubahan yang sangat luar biasa. Yén sing mula sangkaning seni, yén sing mula sangkaning idep Ida Dané sareng sami, duh kapan kal sidang membuat calonarang sakadi niki? Tepuk tangan untuk Ida Dané sareng sami. Tios perubahanné. Dari material tios, dari payas-payasan tios. Wow. Yén ipidan calonarangé sing misi ada punyan gedang. Jani ba saget misi punyan gedang. Oh. Amat wayah calonarang. Di sesi penabuh, yén ipidan lén, yén jani ada perubahan. Oh, niki tukang gender tiang, yén ipidan padeng. Jani nyangetang sing. Lah, dija lané manjus. Ngalih ada penglukatan sudah malu tuh pang 11 pang atas putih mendé. Agan baju putih ngenah tuh. Yén cara dibi ngayah baju padeng kok. Bisa gigi kan putih. Aduh, luar biasa niki, apalagi édan karya puniki uling di Puan sampun niki anu tiang, semeton tiang Ngurah. Ya. Oh, napi adané video langsung niku? Apa adané? Ah, siaran langsung. Wih, uling tari-tarian. Tari Rejang Renteng. Tari Rejang Sari, itu lah. Misi Rejang Sari. Wih, Rejang Anggrek Arum. Tuh, bebalih tiang di siaran langsung Ngurah, wih, Déwa Ratu. Ibu-ibu ini bidan lah ning ngigel berak-berak, jadi cek mokoh-mokoh. Amat subur nih suud Covid tuh. Wih, apa bukan nih kurenan Ngurah, bidan tak tawang tiang berak. Modelnya cara gitar Spanyol. Jani jeg cara aqua galon langsung press, apa dik. Tapi perubahan luar biasa. Yaitu artinya sebagai suami bisa menjaga ibu-ibu tetap subur. Nah, tepuk tangan untuk ibu-ibu tiang niki. Oh. Makanya iraga yén dadi nak muani harus tetep apa ja tagih kén kurenané harus baang. Sing dadi ngorang sing. Tiang ba contohné. Tiang uling Karangasem, asli Karangasem. Nyuang di Gianyar Sengguan. Joh, kurenan tiangé. Yén to sing baang cepok bisa ngambul mulih ke Singapadu kan kéweh tiang. Dija ngalih bin kurenan kéto jegég kéto. Kalau yén maan kurenan tiang ngambul, wih, cek langsung pucuh berjadi. Apa mawinan tiang nyuang joh ke Gianyar? Karena perbatasan. Karangasem ke Gianyar, perbatasannya Bangli. Apa mawinan tiang nyuang ke Gianyar? Karena Bangli. Karena Bangli gitu. Ya lamat lah artinya itu. Karena Bangli. Coba, yén sing Bangli ngudag joh tiang nyuang uling. Kalau uling Gianyar, Bu. Nggih. Astungkara sareng sami semeton titiang iriki ring Bangli, khususnya ring Désa Bebalang, bisa melewati Covid-19 yang begitu dahsyatnya. Oh, cara tiang kan pidan, sebelum tiang kena Covid terus ngigel. Abulan bisa 35 misi kéné acara, setelah Covid cek hilang, berubah terus tiang ngalih bisnis. Bisnis ngadep salak. Uning ida dané salak. Bisnis tiang aba salak. Uli ditu tiang melajah bisnis, tapi salak tiangé besik tetep sing madep. Khusus baang kurenan tiangé uling. Nggih, nggih, tepuk tangan. Ida dané sareng sami sampun prasida Nincapang yadnyan I Ratu, ida dané semeton titiang sareng sami mangdané sida labda karya, sida sidaning don. Oh, titiang nak ngayah ten ja néwék. Wénten penyamban titiangé. Ngér. Ya, Ngér. Pragina senior. Pragi senior jani ajak ngigel. Ngér. Wih, gamelan lagi. Adi bunguté pabali. Gamelan, gamelan. Cing, nyanyi, nyo. Lén mula ngajak penabuh, penabuh cager-cager, onyang bagus-bagus. Tukang suling kan sih dah, bagus. Oh, kejang bujuh tukang suling. Ya makudu sih. Apa kadén orang ceplak, ceplak, cepluk, ceplak, cepluk. Hei! Gedénan, gedénan, gedénan. Wih, mai ke bebalang ayah. Kéné, kéné. Jelema ulin ngajak ayah. Wéh. Cek, cek. Adah. Wéh. Matengkeh mangkin ci nak makesiab. Mewah dah. Sekarang, sekarang, sekarang. Nah, matur-matur, nah, matur-matur. Ini nak, oh, semeton, semeton saking Selat. Niki semeton semakin selat. Selat tembok. Cék. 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 Héh? Cék. Cék. Nyék, waé, nyék. Apa lagi sebenarnya kita sing ngerti? Adi ketek. Ya, ya. Ngetéh mik. Hah? Ngetéh mik. Ngetéh itu. Ngetéh, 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 wan, ngetéh, wan. Oh, ngetés mik, baru cantik. Ngetés mik. Begitu? Oh? Nyén malu. Nyén malu. Anyéng-anyéng. Adéng-adéng. Ya. Nah. Menikmati suasana. Adi uji menikmati. Menikmati suasana, mati ngawak. Amun ci cakap mati, benjap ada bangké-bangké. Itu mara ci mati. Apa lagi tu? Ngesiap-ngesiapnya. Kesiap-kesiap. No. Apa ngarana kesiap-kesiap? Né malu gedang wanén. Adi bisa gedang wanén ngarana? Iya, anu ngandang dini. Nyén ajak sing cocok gedangnya. Né madan gedang jomblo. Wayah di paping gedang, gedang. Iya, ci ngalih gedang pang misi bediané. Tuh, kembang rampé. Yén kanti pedang nemu ning kéné. Rampé ngawék ni. Apa tuh? Taman mini nu. Taman mini? Oh, cenik, cenik. Cenik, tamanné mini. Taman mini. Berarti yén ada taman mini, bedik misi tetamanan. Iya, apa bedané taman mini ajak rok mini? Apa bedané taman mini ajak rok mini? Yén taman mini. Yén taman mini. Banyak gadis jalan-jalan menggunakan rok mini. Kalau rok mini, kalau rok mini, di dalamnya ada taman mini. Wéh, kalau yang gadis-gadis, yang ibu ané di pojok tuh, sing taman mini misi. Sing taman mini. Taman safari. Taman safari. Kalau maciri, yén céwék, yén ada ané tipis melengking, nah, pasti ngaba taman mini. Oh, ané tipis. Tipis. Melengking. Asal, oh, melengking, yén berat. Gedéné bindik. Yén gedéné bindik. Oh. Taman safari. Taman safari. Ané idup ditu. Ané idup ditu sarwa sato. Wah, mau nyaut-nyaut. Main taman safari kan? Yén taman safari, yén ibu ané gedé itu. Oh. Sing misi taman mini, oh, tu taman safari ané idup anakonda. Mara pesu. Ais. Iya, nyak anakonda. Ané idup cacing tuh, kan lecet. Tidur, tidur, tidur. Luar biasa. Anakonda. Boleh, boleh penampiak ini, ya, penampiak kita dané né. Punapi ngan yang kami ini. Nggih, nggih. Sadurungé akéh matur, kami ngiring-ngiring sareng-sareng cakupang kala kalih, marabaduk pangasung kala payu macetnyang. Mangda sida-sida antar abdong hayu, sajeroning ngiring kadi pelawat Ida Batara napak siki. Sareng sami ngiring, ibu-ibu, adik-adik semua, cakupang kala kalih, marabaduk pangasung kala. Sané mangda apik genahang dumun. Nggih, ngiring cakupang kala kalih. Mangda alit genahang dumun. Nggih. Sareng sami, ucara pangasung kala, Ibu, ayo. Unyang kaduding, pacalang ngiring. Jangan hati ini malu. Cakupang kala kalih. Yang mangku ngiring. Nggih. Alusan anu dini. Kemarin tukang sound kan bingung. Nah, mic hidup ada orang marci mic ini. Ngiring, cakupang kala kalih, harap langsung ada. Om Swastiastu. Ini Om Swastiastu. Wéh, aba-aba apapun sih berikan ke kéto tuh, tuh. Om, nyuak, nyuak, tuh. Makejang bareng. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ah, benar. Om. Om. Swas. Swas. Ti. Hi. Astu. Astu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, nguang. Ayo nggih puput Om Santi, Santi. Mula, mula bungut ci, mula bungut penyang ya. Ya, ini jani orang besok nak, Ida Batara tedun. Ida Batara tedun. Oh, napak pertiwi. Napak pertiwi. Misi rencangan rauh, rauh, kerauhan masal. Ditu rauh santi-santi kéngkénan carané. Madunggul rauh santi-santi. Ewah, mumpung jani pada ampiak jani aturan. Besok tinggal mau pamit ya langsung. luar biasa nih, butuh bebalang. Bebalang. Kalau dah seni budaya dini luar biasa. Lengkap. Anak ané mara TK, TK kan bisa ngigel. Oh, karuan tuh. Sing cara di Gumenci di, iya tuh. Di Tegallalang, betua-tua mara belajar ngigel, joh. Iya, nak kelangono nirwan, kalang nirwana resort. Makanya di tuané mulu ngigel di. Wéh, dijo ada alam nirwana resort. Iya, nak pila-pila liu binan rumah cangé benanyo, makanya ditu masuk alam nirwana resort masuk. Nirwana resort. Berarti berkira dari Betara Hyang Guru mana yang ngigel tuh. Men angon bekel di kali ke dituan. Nger. Ini nak gumi Jatuang, gumi Calonarang tuh gumi kerupuk. Hah? Gumi tenget. Wih, serem san munyin. Wih. Mone galang lampu merkuri ini nu orang gumi tenget, gumi serem. Oyong, oyong, oyong. Dia cang ajak ngutu serem-sereman. Wih, jangan tuh nyan di jeroan berpikir. Mana di jeroan ya cangkal muspa. Oh. Liaké pedampak bareng muspa. Ni apa muspa? Mana nih yang mencaling-caling tuh di sini itu? Si payah itu mencaling. Sisio anyanya. Sisio ada nih. No. Sing serem. Dijo serem. Serem. Maro kan ada sisio seliputan itu. Ah. Sepanang kadé nekel pesu jani. Oh, sepanang sekat ke depan. Orang nekel kijo nge. Ajeng, ajeng, bangun, bangun, bangun. Nih, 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 nih. Tidak mahal kan mula ketara nih gitu ya. Cang sing ngetaran cang penyelamat nih. Penyelamat. Artinya pas sisio lap ulung. Ulung langsung saup. Set. Pih, akan sing. Oh. Tadi sing orang cang waktu itu. Yén sing orang cang kan benanan. Lah. Harus penyelamat set. Nah, jegég kita jalan set. Ya tuan bindi. Eh, bangun, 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 bangun. Balik malu itu. Balik malu. Ih, tetep rasa menolong. Ah, rasa menolong sing tadi gitu. Nah, zaman nyanyi, motor serem-serem. Calonarang harus serem. Calonarang harus serem. Yén sing serem, sing bangké-bangké, sing misi sisian ngereh. Ki sing nyawang nyén sebenarné serem di Calonarang. Nyén serem di Calonarang. Sakti di Calonarang. Nyén sakti di Calonarang menurut ci. Ané serem sebenarné ci nawang. Yén biasané, Nger. Oh. Yén cang balik Calonarang, cang ngigel Calonarang, oh, ané paling serem pasti misi ngundang liak. Si. Misi bangké matah. Si. Men? Ané serem tuh apa-apa. Hah? Apa-apa mara serem. Adi bisa apa-apa? Cang besanina tuni ajak nyadong cang ijuk mah. Nger, ijo ngayah Calonarang di Bebalang Bangli. Oh. Adéng-adéng, dadong jejeh, nyanan cai ada apa-apa. Apa-apa ané serem. Sing ada mesen dadong nyanan ada liak, sing ada kiku. Kéngkén, majalan tengah tepet. Kijo ning tengah tepet guminé, ngoyong jumah, nyanan ada apa-apa. Apa-apa ané serem. Makané jani ada Calonarang, ané undang da liak undang. Apa-apa. Wah, sané ngelarang galuh nesti ngelarang durus, apa-apa. Tuh mara serem. Berarti ini serem apa-apa. Apa-apa. Nah, kéné sebenarnya situ. Iya. Dadong ci mepesan janji. Dalam bahasa Indonesia kéné, semoga kamu tidak terjadi apa-apa gitu, apa-apa. Sing, becang nih. Mau urine ijo Calonarang di Bebalang. Begitu? Jam kuda mulai, sing tawang dong, bisa jam tengah 12, bisa mareng ngigel. Oh. Bes, ini hatiné belang ada apa-apa. Kan apa-apa nih, serem. Wah, ya gitu, Cang. Dah kamu. Oh. Nyanan ada apa-apa. Oh, ya, dah kamu ada liak, apa pasti ada liak. Ini apa-apa? Apa-apa? Terus ini kan? Nah, itu yang serem. Berarti apa-apa nih serem. Apa? Apa-apa? Apa-apa? Bapaknya sudah wajah apa-apa. Iya sih, Mas, apa-apa. Makanya apa-apa, ngani lakon ikan adong cang. Sebenarnya apa-apa? Saya bingung. Apa-apa nih, serem. Al, iya, kéné dadong ci jangan cuma. Makanya. Dong, apa madan apa-apa, cuma tawang. Makanya ya, apa-apa. Misi calon dini, misi blayon, misi watangan. Misi watangan. Oh. Biasa tuh nak Calonarang misi bangké matah matanem. Hah? Ya kan? Bangké matah matanem. Adi si kedék mula Calonarang mula kéto. Suba rahasia umum, biasa dija-dija jumah cangé biasa asal bajadi mati, matah-matah tanem. Sing ada bangké malablab baru matanem. Cang uluk-uluk sih. Dija-dija bangké matah matanem ya. Berat ya, Cik. Cang orta 1 jam ya, Cik, bisa cang milu lengan. nang lengehin cang. Semua orang bangké mati amat anyem. Dijo-dijo bangké mati. Bedeng jumah cangé nak mati. Jadi ada kliané nggih, rama sareng sami riantukan niki wénten kalayon sekar mangdané rauh tedun ring rahina galah jam 3 sore. Nggih. Nah, sampuné layoné kasiramin ngiring. Dan di ngaci, ngiring sedurungné kasétra, kukusan mung kidik. Anget-anget kuku, wau bakal kasétra. Sing ada kan, pasti ada-ada tanem. Sini cang ulu-ulu. Wéh, Nyel. Nyai, nyai. Bungut ci mula mamedang. Nak di Bangli onyang makejang nawang. Yén bakal nanem bangké sing misi makukus. Itu makanya. Misi celepang mecik cer, cer, ci. Dijo letak seremné ada bangké matah matanyem. Ané serem dah apa? Wah. Apa? Ané serem tuh apa? Makanya. Makanya. Memang apa? Banyak serem, Pok. Oh. Marot sek, ngiring tunuin kidik. Ci sing nawang. Kenapa di cat bakacang harus nawang? Sebuah gambaran. Sebuah gambaran. Kenapa ada bangké-bangkéan? Kenapa ada bangké-bangkéan? Diceritakan, dikisahkan di sekolahan calon rahang. Ada né madan bangké-bangkéan. Ada madan bangké-bangkéan. Kenapa? Karena diceritakan masa hidupnya dulu dia sakit-sakitan. Masa hidup nih. Pidan sakit-sakitan, oh, sakit-sakitan, man ke rumah sakit, man ke rumah sakit, ke dokter, hanya ditangani dengan obat-obatan. Obat-obatan. Sing seger mati, dadi bangké-bangkéan. Matanem dadi tanem-taneman, mentik dadi entik-entikan, buah dadi buah-buahan. Itu filosofinya. Oke, itu filosofinya, cang ngerti. Berarti ané undang itu kan apa-apaan sing liak. Makanya apa-apa. Ya. Paling seremnya apa? Cang setuju aja, Pak Ci. Berarti ané undang apa-apa. Ingat kau nih serem. Man. Apa-apa tu. Makanya mani mesenin panak tu pasti begitu. Dah pesu semai kan, ani kayo. Nyah aji ni jangan ada apa-apa. Nah, ini makanya ci mulai sekan apa sebenarnya ada? Apa-apa sing tawang? Apa sing ada sebenarnya? No. Oh. Bicara jani. Mungkin resep bumi. Bumi gerubuk. Konén. Konén. Bang gerubuk nih. Aku orang mana? Betul ya, takon. Ada yang menengah. Yang takon ya. Udah pasti gerubuk guminya. Jika orang cang matakon sebagai sahabat yang baik, cang gerubuknya sangkan apa? Sangkan apa? Makanya ci suud menghujat, memfitnah dia. Nah. Makanya jani ané pelajin di gumi jani apa? Apa nih sangkan apa? Pang bedik ci melajah, cang dadua ge ngelahin. Sing perlu cang melajah ngeliak, sing perlu cang melajah sakti. Apa nih pelajin ci? Buta ajak bongol pelajin. Adi melajah buta ajak bongol nih soalnya. Untuk suatu jalan kedamaian tuh pelajin. Harus melajin. Mapan jani manusia liu ibaratkan jaro jani kekaloan cara bebutan. Bener. Apa bedik dadi uyut, apa bedik bisa saling mati. Apa buin zaman memanas. Makanya carane mengantisipasi apa? Apa? Melajah buta, melajah bongol. Tatkalaning raga nepuk, ada salah satu oknum, ada terasa tertantang. Woi, meng, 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 meng. Yén ko buta pelajin, mesti not apa to? Sing tepuk apa? Ada dingeh munyi kasar di kuping, bongol pelajin, mesti dingeh. Nyén ajak uyut. Otomatis cinta damai dalam sebuah hidup masyarakat. Dong. Saling menyatukan diri, saling. Oh, tolih taén ci nolih nak buta saling tusuk. Sing ada. Nak buta kayaknya saling pukul, sing ada kan? Sing ada, mesti tepuk. Taén nak bongol dingeh ci saling uyut. Mana kena uyut, tapi uyut sing dingeh. Ngotang pisako, ya santai tenang, pada bortang di sampingnya tenang ya. Ya bongol. Makanya penuh dengan cinta damai, olas asih, cinta kasih. Sangkana ada tentang COVID-19, belajar iraga tadi nak buta jak nak bongol. Hah? Apapun ada yang terjadi di lapangan dan aku tinggal Makanya cara mau balik bila ame toleh kan. Oh, makanya itu cara jani memarekan dini ngiring kadi samargan dan ida peragan yang maha yaki. Nah. Duh, hamban dita Brahmana utama yang empu baradah. Nyau. Lan tangkil ke pasraman. Dab-dabang, majalan. Enggak. Oh, nyong, nyong, ngambil. Nyong, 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 Pak. Nah, ini bangsa majalan. Joh, pajalan pasraman ni. Ding, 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 gitu kan. Ding, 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 awal. Ada ciri kang baso, ding, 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 ding. Bebalang jagat seni, ding, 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 ding. Oyong di belakang. Silakan, nah. Senyum. Onden, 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 wéh, wéh, oh, oh. Ada cang angkel. Menang, menang. Tuh, yuk, yuk. Ulang, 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 ulang. Nong nani nong pak nani macam. Nong nani nong pak. Beli kepidan kan, ayo, ini pedangnya, ini beli kepidan. Sing, pas lantang, nong. Asal nong nani nong pak, jang, jang, bangun, bangun. Bosan majalan, majalan sing nyaman uyut jalan, oh, bang, ya, bang. Makejang, bang, olah. Ya, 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 ya. Cuk. Mamitang lugra titiang Ratu, singgih pranyu, ledang-ledang medal Ratu, Sang Mahayakti, titiang areng-areng alih, sampun hayaga nata, ani apa medal anggi. Ah, caraka, caraka maka iwa. Nggih. Nggih. Lala pawijilan sira, Sang Hyang Belanda. Terus, terus, terus. Om Ayur Wah, dakalaning Ida medalé. Cih, no né lén. Maloka palus raya ngujar sananing japa wéda. Nah, sat maraga wikang mula kéto, nggih. Oh, inggih, Citya. Ri pawijilan kaya mangké. Wah. Nonton. Cacat. Kalau dia itu. Wah. Nas lugra titiang sama ngerti. Ri jujur rohang titiang ri sapawijilan. Ora kanya kane ngelarang sedaya siwa. Ri sampun ri Ratu ngloko pala seraya margiang sané wasta. Nyurya suwana suwana. Dakalane punika jagat Ratu manggih ing karahayuan aduh widarang jagat Ratu. Yén kita rasa kuat, ke bapa. Pas. Ledang, adi kayun ira singgih Ratu. Terus. Terus. Bangun. Nger, bangun, Nger. Ih, punapi niki ya? Bangun, nang tani kan dadi kéné, ben manis kan dadi kéné, wo. Oh, menyang ada sapi. Bangun oleh ki. Oke, nya. Oh, nggih. Turun. Mau. Ini. Turun. Bang, saya ke dari mana kan? Ah, anjing, anjing. Sing kapireng. Itu matur kenang lingsir. Nunas lugra titiang Ratu Sang Mahayakti. Nah, kita jaman sing kasil lima kan lo soal kan. Les muang limane les muang. Lima kan lo soal kasil. Wah, ini pranda liunan hitungan. Yén pranda cang jumah di Karangasem, lén. Yén nangkil, sing perlu nangkil ke griya. Mengenge. Lewat telepon. Ini bukan kawan Cina. Karena apa yang nak jadi kan dong dari sini. Oh, mangkin, mangkin. Berarti tugas sehari benyang sampun pensiun. Tinggal saluk satu. Lantur apa mari? Karangan singgih Ratu. Siap, siap, kan? Nyer. Kadén nak ke kiri, ke kanan kalau ngono. Awak aja, Nyer. Sing pocol idang apa tetekan. Tetekan itu anggona simbol. Yén cang angsal ke kiri, tetekannya malah ke kiri. Yén ke kanan, tetekannya malah ke kanan. Ini bola salah sapuan ini. Tenang tetekannya. Mana Ratu kénten wau tuh. Nyereng, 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 nyereng. Pasti tetekannya malah ada, ada, ada. Oh, ada tetekan. Tapi wastané tuket. Tapi tuket. Liwat tetekan. Tetekan. Tuket patuh. Tuh, kawan tungkai. Nah, kalian orang sini. Napi madan tungkat? Tungkat, kenapa pakai bisa tung, padahal? Ah, tungkat. Tungkat. Di jalan tungkat. Tungkat, paling ada apa-apa. Baik. Makna yang dalam, ya, sing bahasanya kalau makna. Nah. Angkat ini, Bu. Ini, jalan-jalan lu, Mung. Mandem. Nah, cicak ini. Yén bénjang itu jalan-jalan iki kadang bodoh mungkin. Nggih, madengan sampun. Diumpung tugas kéné apa tugas saya kita senang. Nggih. Bénjang, bénjang lagi wénten tugas malih. Pakai sensor. Tran, sira uning wénten punyan kayu, Pak. Gusti Aji dua sensor aku. Nggih, Gustika masih kéto. Gusti Lingsir, oh nya sama si Gustika. Nggih. Ya jalan-jalan tuh, menikmati suasana. Nggih. Ya nawang nepun Taman Mini di. Pak Tuli guling dori. Cara rantasan jalan-jalan. Lah, rantasan awak. Saya nawang cara tong bajil berjalan itu. Kemargan itu bahaya. Nggih. Yén anak Brahmana. Brahmana. Sidi. Sidi. Ais. Ais. Iya. Wah! Parekan Ratu maraga kuluk medal. Unen-unen ring pasraman. Unen-unen, oh, unen-unen. Parekan penting, asu. Jadian bukti tiang jadi nah. Nggih. Dados. Dados. Sira pesengan. Ya. Sing nganggo Gusti ya, sing nyerke nah. Ya, ora keto. Ampun pamore macolek. Nggih. Lurus. Nah, mewah ngapa Brahmana? Oh, mewah. Apa yang pesunggah? Oh, yang sampun mapusaka kabragelar Brahmana mewah. Wah. Oke. Akan yang sing tata to pesunggah. Saja. Oh, berada tata tindih, tawanji. Ada aturan yang Mangkin titiang mataken atu sing nggih. Brahmana, Brahmana. Kok Brahmana? Pandita. Dipet prade mangkin kadi mangkin ampun kaksi. Akeh penangkil-penangkilane. Tatkalane wenten mangkin penangkilane nganggen busana transparan atu. Apa madan kita? Bening. Ngenah sami punapi Ratu ngayunang punika. Wah, yang bagus sing dadi ngayunan kita-kita. Urjan. Sing dadi. Pesah sampun rauh nunas panglukatan ring ajeng Ratu. Cen, cen boleh anu nolih cen dados. Sing dadi nek kita asal suba nglarang sukla brahmacari panjenengan. Nyeledet ten dados. Sing dadi. Oh, harus tekek iman. Harus tekek iman. Iman. Nggih. Yen kepelek tadi. Ah. Oh, wenten dados kepelek. Kepelek itu tadi. Wenten rumusnya mesti kepelek. Oh, ada masih peranda kepelek. Nah, ada masih kepepet gitu. Oh, kepepet nih. Nah. Wih, liu macam. Oh, angin penglukat, ngupih ya gitu, ah. Senune dagang banten itu aluh tadi. Jadi nek sing ada kewa yang cen mandan. Kemawon sampunang kinten nika wadahangé titiang gegoyang. Jadi kaleng banten to apa ning pengaman. Nggih. Banten to mayadnya raga. Nah. Sing kaliang lantasan cincin ke sarung alih kan kalih apa gitu raga. Oke, nggih. Ada yang apa? Oh. Itu yang mengerti sama saya ada apa? Yo. Yo. Kalau kita bangun sing nyidang ngrereh to macem-macem diksa. Utama iku ngiket sané wasta sarira. Coba. Ngiket sajeroning indria. Indria. Apa pang sekat maraga putus. Angkel bekaryananga lantasan pancening ané madan. Oh, linggih. Linggih. Tegak. Sangkal kabaos sulinggih. Linggih. Su artinya baik, linggih artinya genah. Genah sané becik. Amat sing nyidang, angkel kada madan. Sampunang. Ngadeg kéto apa adané to? Dados mangko. Oh, sampai bawasangan nak sengko. Badu jatian. Kéwala yén mangkin cingak tiang fenomena tu liu berubah fungsi. Wénten ané sebenarnya beli dulang. Coba pemekadi, yang lagi bantu dia bapak bangsa kéto. Kéwala yén cingak titiang ring media sosial, nah, liunan anaké biasa ngidang negak di padmasana. Sulinggih déréng. Nah, pasal bapak kan kena di mana? Sing bapak. Nah. Artinya menyanyi kan beli gula gitu. Itu maksudnya gitu. Nah, sané mangkin puniki, Ratu. Madalih semeng kadi mangkin, oh, titiang tetanya, napi wénten mabuat pakarya, anu dados. Sampunang, né wau banget, nika nana, nika wantah titiang pagonjakan. Titiang taler tatas, ngiring kanti pamargan singgih Ratu iriki ring pasraman. Nggih. Mang lantasan atur. Nek jadi sing jadelen pang pancening pangkal. Kanu masih pemarginé. Nggih. Res suba kakupuk pedang jadi. Sayuwaki. Aduh, jam bukan. Nggih, do jadi muput. Ning bumi. Bukan to. Adi mekelo. I cening ku baula. Kemuné lantasan jagat sah. Kayang jani mawat. Sué sampun nyantos ngati-ngati sapangrauh Ida Hyang Empu Bahula, ngantos mangkin durung wénten wicara, wénten orti. Jalan-jalan. Ngiring lanturang ring dija menawi sampun pamargan Idané. Mangda tatas atur singgih Ratu. Nggih. Duh. Wih. Déwa, déwa, Bahula. Duh, cening, cening. Empu Bahula, anak. Pianak bapa ané sayang. Pemangkin di déwané kemu ka jagat Irah. Arep prasida. Ané ulami di déwa. Oh, sida dadi. Ya, lantas. Pustakané, eh? Mangké lugra titah Sang Mahyang. Bocah-bocah sakadi atur Ida Hyang. Prasida raris napi Sang Mahyang. Aji, gumanti titiang mrasidayang manuk sané emas. Bocah saya. Aku déwa masana kajan balik. Aku di pusakané, reh déwa suka prasida. Sing kena ngénpen. Sakit iwan lunak, pemakin déwa. Kapan suba sida nyén cening wanung pinaka pusaka panjenengan utama. Ané jani nah, lanturang pamargin déwa masana kang Ida Déwa riyin. Kang Hyang mampu ngwacén isiné pusaka utama. Niki pusaka Nircaya Lima. Enten kekalih. Niscaya, nircaya. Oh, pusaka. Tanjung. Punapi mangkin? Pastika jagat Iratu sampun sayan-sayan kajejeh puniki panjak-panjak inggih Ratu. Harapan urung. Nggih. Yén kéné sing ja pariwang déh. Iwang lu naké birah. Pasti bakal ngeduk. Ah, niki sampun jerih, niki tiang takut anak tiang. Kalau do paman kuno pemiaksa jadi. Jangan dia kan ngeduk pasti. Pasti kan ngeduk. Jalan-jalan ke satu. Kali pada kaya. Terus. Wénten suara puniki hanya ngrauh abuh kira. Petiosan. Ya, wadah sairing, sairing. Ini baos, Ida Pandita, sangkaning tepuk, Ida. Ya, domba titiang rauh. Wah, sangkaning mula sakti. Nah. Nah, kemudian rauh mai pedang-pedang alut ada di tengahing setra Gandamayu, peragan luh bawa kaluh. Raga istri, yén sing. Ya. Winaling agena ikang katur di sira maradah. Apa nimitaning mangkana? Napi mawinan? Yén ing tengahing latri tan hanu wiku tegur marutan ikanan Citra Gandamayu. Ya. Sampun wiku maring makanan Citra Gandamayu. Sing adu. Yanti pisan sakadi titiang maos manuwun Cokor I Déwa. Aduh, sekali mangkin wénten Ida anak lingsir pinaka wiku, tedur wénten niki ring tengahing setra, tapi malih jang tengah lemeng sekali mangkin. Dadah. Winalikaken ikang kata mangkin, ulun dan aja lawan kita. Sadia kita hana marisanang Citra Gandamayu. Matemu deui ulun. Bah. Ulun pauruh. Mangkin titiang mataken ring beli asapunika tiang mangkin adi, aduh, tiang takut tiang. Bah, niki. Bah. Wénten Palungguh Cokor I Déwa, wénten niki ring tengahing setra, tengah lemeng. Katemu sareng titiang. Napi mawinan, napi jagi kakayunan mriki? Cek, satu. Atur puniki titiang majeng ring Yowana Lanang. Malih pisan majeng ring Yowana Dharma Duta Banjar Adat Bebalang. Durus mapupul rauh ring ungkur tenda. Malih pisan titiang matur majeng ring Yowana Dharma Duta Lanang. Tenda mapupul rauh ring ungkur tenda. Matur suksma. Ratu baru kena kamilah. Ida Déwa teka mai ka dirah nglebokin bibit awang. Kakang, Mbok. Isi salah sebuah. Dia masih nglebokin jagat. Aku mau ya. Sapangrauh tiang nyelehang indik kawéntenan jagat tiang rika ring jagat Kediri, mapan jagat tiangé becik, rupa gering agung punika. Wénten mangkin kayun titiang ngrauhang mbok niki tengahing pedeng, tengahing latri kadi mangkin. Radah apa gitu? Ulun pawuluha ri winayan. Kita Mangkusara bahula. Pamandung pustaka. Niscaya kategaring nircaya lingga. Yaya nika pangéka-éka dangan. Cucutné adi nama duwé éka-ékané. Mangidang maling pisaka ané mogé, ané mana, ané saya lingga, ané saya lingga. Atur pinih titiang majeng ring Ratu, sekaa angklung, Tepek 80. Malih pisan titiang matur, majeng ring sekaa angklung, Tepek 80, durus sampun ngranjing ring tanguran duwé. Sami sampun kauningin. Oh. Awinan tiang kadi malaksana kéto, ada bawas kadi musuh menang. Tetujon tiang ngebesik, tiang dot pang sida mawali ka jati mula jagat tiang di Kediri, musuh nak wenang, malih nyokét ikan. Mangdané, oh, pinaka mo, pinaka musuh titiang. Eh, berada. Kita adué swadarma. Anglaraken swadarmaning darma satu ibarat. Adi, adi nak mula ngelah gegelaran darma satu, kan gegelaran itu, wa? Iya, iya, sing ulun anglaraken darma weci. Darma itu patuh. Ampun sami anglaraken ingkang sesana. Yan kita mawarah ulun nang awit ruk ingkang jagat. Enak kita. Rumaksa ri sariranta. Apa milih ada pelih singsa raja di mulai. Laksana ané kari liniang, yén unduk ké pasemeton manyama dong nu. Laksana. Yén kita saja kena kain apa tuan? Mengadu kesaktian. Tahu dah? Punapi yang makin aduh. Yén kuat sang kalima, yang bisa dia. Kalau dia yang sembah, kalau sakit itu, jangan atur. Ayo, kuat, yang ini. Lo sangkané mbok, nek nang tiang, do bekado tiang yén mula purun, purun. Ayo, tiang mana, tiang sembah, kenapa? Apa, apa, tiang tahu. Aduh, tarik malu bocok. Tiang mau terang, tiang bani, tiang sebani, tiang sekenal, tiang bani. Ayo, kita ujar alam desa, anggota lakukan iklan, iklan, iklan. Oke, dah. Apa pinton? Adi, jani kéngkén kena i déwa pinton ning wa, tau dah? Yang satu bulan. Ada pinaka bantang titiang né mangkin, wénten pinaka taru waringin kadi mangkin kaasi. Yén mrasidang yén imbok, mateman ngeseng dagingin taru puniki, nika titiang nyengguhin mbok pinaka sakti ning maguru titiang sareng mbok. Tan awas ida. Yang sadio, lakar inggih, maksud tiang inggih hadir. Yo, titiang lakar nunas ajah-ajah dengan ibu yén prasida. Tadi buat Iya, iya, bisa sama kan. Walu nata dia. Sida. Dia nang ngesep gatinya dengan Wan Dirun. Sengah. Adi, adi to tolih punyan bingin to jani, Adi. Sayuwakti pradnyan sesa. Cek satu. Majeng ring Ratu, sira menawi ketinggalan dompet, dulu adalah ring sedang panitia. Ini ada bagian di subane mbok ngeseng karo ngene. Pang sida jani mawali ka urip, pang sida mawali ka jati mula. Yén sida mawali ka urip karo waringin, pang patang telu dia kalau. Weh. Ya, sepuh. Ping pat, ping telu dia lakar beguru tekene kok. Yén ngidang urip karo waringin. Ayo, Jajang. Tapi mawinan sapunika. Sangkan kusik kaduwe kapandung nika mawin. Sengkala pinaka kayun kaduwe. Punapi? Punapi? Bradah. Adi, adi bradah, I Déwa. Yén malu marasa Déwa menang. Yén sing sida, Pok. Urip ikang wantira. Ubate kok kal maguru kapenang I Déwa. Cutetne kene, Adi, yen di sing kok bakal ngidang urip ne daru bedik beringin, jani mok kal maguru teken I Déwa. Papan pustaka nircaya ringga yayat niki pingin. Natan sida wong Bang wajib, biasa, angin cepat lagi kami saya. Apa ya itu lontar? Lontar tanpa tulis. Yén saja salah kamu. Cek, satu. Majeng ring Ratu, penonton sinareng sami, sane kicalan dompet atas nama I Made Arya Widarta. Durus rauh ring TRG. Iya, iya, di kemangkanakan maut sakit. Oh, paripurna sampurna napa-napa. Dados gila. Adi rasa tone sing ada kadang mawali. Duh, gila. Aduh, sari kagesang tanune puniki. Iya, punapi? Ayo, aku pada kebakaran. Bang Idang. Durus maguru mriki. Nggih. Nggih. Jani mbok lah, Jadi, kowe cang guru kan ati sing dija mirip kewisésan kowe. Mirip. Hebat, mana kita sapuniki teh. Dija mirip kewisésan. Lain Palungguh Cokor Déwa matur, jengah kayun. Bang Keken, kayun mau ke Bang He. Nah, Bang Ira Satya Wacana ngaku keken pelih, ngaku teken kalah. Nah. Ore rohanane wong kasinatria. Ngaku teken pelih, ngaku teken salah. Jadi astut pati ngaku ilang, ngaku pelih. Wong lakarang. Wong lakarang ini. Jadi, I Déwa yani menang, wong aku kalah. Wong lakar maguru. Soalnya yang aku menang, Pak. Soalnya tiap presiden udah kita tanya. Nah, ya sih, kita kalau tanya I Déwa. Yang situ I Déwa, Pak. Ngurip pangkat. Ratu makin sida ngurip, urus. Urip, urip, urip. Ini, ini, ini. Taruna Ratu. Punapi anggan Palungguh Cokor Déwa mangkin cingak-cingak taru malih anggan Ratu. Embok. Embok manah jani. Yang atur aja nang sedang. Menyambung, embok anggan jani. Melaksana aja kedaman jani. Yén embok ora ya kalah. Embok belajar, belajar. Eh, Rada. Urip sang urip mara wénten ingkang jagat jaya teki wonten ing Sang Hyang Sabat Parang. Yén Sang Hyang Aji, aku arep mangaji lawan kita. Ini adi, saung munyin mbok kéké. Ngidang I Déwa ngidupang payung beringin. Jadi, wah, jadi maguru dengan I Déwa. Yén unduk pepelajahan, dong mbok lakar maguru tekén I Déwa. Kéwala yén unduk kaurip mboké, mula nasu serah tekén Ida Betara Sang Saunang. Nah, saja. Bin pidan ya kapancut, bin pidan ya kaurip, nah Ida ané wau isiang angkihan iraga. Kéwala tiang ini malah kaping dua janten. Ayo, mau kaping dua. Karo pangandikan I Déwa né mara, mbok lakar maguru tekén I Déwa, mbok lakar ngejak pangeliakan mbok, mbok sing lakar melaksanakan. Mbok lakar nyalanang pada darma sakti. Yang menjadi ritatkala ada sasih kena, sasih kena. Itulah yang jadi mbok mati. Mati, Apa perangkan itu sang utus mati. Iya, iya, sama anu enak, enak, berada. Mangké ulun bipraya namun jadi beri kajakan sira kasih. Mayasa kali makan itu. Kalau kita nyambut, keras sumpah mbok aku kalau mayasa kan. Urusan mbok melarang ada makan kamu itu. Sira, sira, sira. Sigra, sigra, mangké mangké ulun bipraya, ulun anak. Ya, ya. Atur rakung mangkal. Irung mawali, mawali mangké kepasaman. Dan limbak akan ngrastiti manten. Uningayang. Enak awisésan dari kepinjak. Nah, kalau gitu, kita jangan dosa kok melarang yang Terus. Raden Yai, mimpi nerima kalah. Artiné Palungguh Cokor Déwa tan kayun ring kekalahan sapunika. Yén raja pemimpin yéné sing idang matiang, guminé nyaga, panjakné nyaga. Yakti sakadi tel baos Palungguh Cokor Déwa yadiastun ten idang ngalah raja mangkin guminé punapi antuk. Nah, ayo niki. Tugas dina yané né. Kaukin sisiané makejang. Wénten tel baos Palungguh Cokor Déwa. Di Titiang jagi ngirit-ngirit atin tiang sami. Lautang, lautang, lautang. Aduh, apa Cokor I Déwa? Nah, luh, luh, adin mbok para sisia ajak makejang, luh. Dong dadabang, dong dadabang, nagan I Déwané to tanjung-tanjung kancut itu, luh. Tangkil, tangkil ring Ida Hyang Betari, luh. Nah, nah, kéto kena. Aksi, aksi para sisia sami, sami, sami. Niki sami sampun tangkil niki. Yén kéné konyangan sisiané terlambat. Nggih, ulian mribondéng nika sampai ulung nika di trotoar wau. Wénten kantos sprit, wénten. Kepupungan bangun kan. Nggih. Ini ngeleh. Eh, wateking sisia, sisiaku pada sama. Enak kumat kenapa kita mangkin? Apan mémé kepandungan nurut anu wane di sini. Nah, cening, nah, cening, cening sisian mémé ajak makejang. Pada dingeh baos mémé né. Duaning mémé kasengkawan adan kapandung pinaka pisakan mémé né. Napi mangkin? Inggih, Ibu. Déning kadi apunapa? Anak sisia para sama. Asapunika banten sisia duwé. Yéning jani déwa dadi sisia dini, suba maan peplajahan pangléakan. Yén jani déwa sing sida lakar nulungin mémé aji peplajahan ané suba baang mémé. Nidon ni déwa dadi sisian Walu Nata Lila. Kéngkén, ngidang jengahang jani jengahang. Kéngkén ni déwa, prasida i déwa ngiring Ida Hyang Betari apa sing, pang sing apa ni déwa uling cenik ni déwa mlajah ngléak. Dini ya tiang jani bakti ring Ida. Kéngkén. Nah, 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 ya. Jadi asapuniki ni. Alih-alih rakané déwa ni tongos. Sing dia rugi, nyuci rupa, nyuci rupa, déwa ni rupa. Nyatur buana tongos ni udah, udah, udah. Nah, gitu lho. Ingetang, ingetang gegelar i déwa ni. Aku sumpah kubicara di déwa Betari. Nah, ingetang gegelar i déwa ni. Ayo. Inggih, daging napi daweg titiang matur, majeng Iratu Ida Dané Krama Tepet Tengah sinareng sami, Ida Dané Krama Tepet Tengah Kauh sinareng sami, sané polih amongan pacang nyanggra indik daging Januari, durus Iratu sinareng sami pada sayaga indik daging pacang nyangkepin indik watang-watangan punika. Durus Ida Dané sareng sami pada mapupul irika ring ajeng Januari. Malih bos-bos, masih kajanten pacang kaénter ring sajeroning daging paduluan sinareng sami. Sapisanan ringkes, wau jagi pacang munggah ring Januari. Rius sapunika, sekolah paling pamargi sampun puput. Raris karinin antuk baleganjur saking sekaa gong remaja ring Pura Pulasari Jagat Pegal. Raris wau, indik Januari jagi pacang mamargi nuju kadi sétra adat Bebalang. Saha kaping untat angklung Tepet 80 Bebalang. Kadi asapunika dagingin pamargi malih bos-bos, rikalangin watangan puniki jagi nyujur sétra adat Bebalang. Sané mangkin durus sampun amongin dumun indik panyanggra tetegenan Ratu sajeroning jagi polih nyanggra Januari jagi pacang kaungahin malih bos-bos watangan sané usah karingkes utawi masiram. Inggih matur suksma. Semeton sekalian ledang krama sané nonton ring Wantilan ledang mantuk sinareng sami. Makin, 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 makin. Maju, maju, maju. Alon, alon, alon. Munggah, munggah, munggah. Munggah, munggah. Maju.